Dong en odonyo macalo MP, there are roles in the parliament ma in kiromo mini ma iromo managing gin madongo nyo romo bedo gwok dok be minister pudi mogo bene romo bedo speaker nyo deputy speaker and nyo gwok iromo bedo so jami ma kite eni an atye ka nene ka inen kimiyo that role ki, ki ladit mo ka ce okato, that can be a big benefit bot Acholi. But also ka waneno lutela mukene weng they are also good people ma waromo yerogi. We only need to decide jo mene ma giromo konyowa as a team. I feel like we should not just look at lutela aryo nyo adek nyo angwen me Gulu ni keken. We should look at the general picture of lutela ma wabiyerogi in all around northern Uganda. Ka icito Amuru, what are some of those leaders ma wan waromo yerone ki i Amuru district ma romo connecting kacel ki Gulu, romo connecting kacel ki Kitgum, Pader, Nabwor, all those community me Acholi parliamentary group waromo yero a good team ma romo standing fully for Acholi ki Acholi kacel ma giromo pushing those agendas ma wan wamito as a community.